Hemos superado tormentas, olas enormes, feroces criaturas marinas. ¿Qué más nos podría pasar? ¡Au! Si me quiero levantar, me levanto. Hola. Y ahora no ¡Au! quiero. ¡Cachiporras, que intento dormir! Abuela, ¿estás viva? Y debo decir que estamos encantados de verla. ¡Anda, sácame de aquí! ¡Oh! Vamos, imagine que soy un postre. Eso te motivará. ¡Au! ¿Ha podido dormir con la que ha caído? Sí, igual que aquel cometa cuando acabó con los unicornios. Hacía siglos que no me daba un baño. Vamos, rápido, que alguien haga algo. ¡Te tengo, Abu! Déjame en paz. ¡Au! ¡Ay, ay! ¡Ah! ¿Qué estáis mirando, socotillas? ¿Una dama no puede bañarse en paz? ¿Qué manera de comerme con Oye, los ¿tú ojos? sabes cuánto viven los perezosos hembra? Más que tú y yo juntos, seguro. Sí, la mala yebra nunca muere.